Bokajan subdivision angkang Lahorijan dudu kolonial longkido inut perangke Moinul Hussain Ojapen bor iponsi kedamtang jakhong ni phai kep surhini ra ingkorai ningkan Bokajan alongpen amahang pathek ponsi wang bompen piniarni an ningkan kethom kechok mate amahang ke thekarni khatkhati Avinas hotel along talon pon ada por phai ke ba por pen than bang dulal gogoi pen kachapain phu pona mailong aluhi sarpoman pen district press club of Karbin long chunbang Debajyoti Bora Chitongdu Chophaluhi Bokajan press club amai phu Ranjit Bora Khatkhati press club amai phu Ananterang Dilai press club chunbang Monaj Chakraborty KSA BRC amai phu Raju Ingleng ACYPA KCDC amai phu Chitra Barwa AJYCP Jitu Phukon Saidul Islam Suresh Singh Manik Singh Hajus Kanapen Pinang Manpeng Dotum Chitongdu Mailong Chitongdun aluhia tumari dengpen Surihini ra inkora ke thompen surihini ra inkora pli HSLC lapen HSSLC asat lang hi unduna tumaphan isi ke hokalo panong pajer ponlo aduntu musomar tumpen kelang misen Assamese bihu ke kanta paklang pon lapen chitongdun aluhi sarpo DPC ke chunbang Debajyoti Bora pen jumisen pherangte birta lam lapen Public TV Assam ansose ki paprang dun bomje hai hui alam the than pajer mi pon Aduntu Public TV Assam 3rd anniversary ahim kedok DPCK chunbang Debajyoti Bora Ranjit Bora lapen Public TV Assam ahim phu Moinul Hussain Ojha tumari dengpen inthan pon lapen aluhi tumaphan certificate lapen memento paje ponsi my mission pen pachun ponlo Bokajan pen anantera Karbin long life